sajalah dekat Thailand, tengok sajalah dekat Indonesia, tak ada pun sibuk nak pleasekan pelancong-pelancong daripada China menggunakan bahasa mereka sendiri. Tetapi kat Malaysia ni, kenapa pula kita nak buat macam tu? Yang udah klik like, gua respect banget. Apalagi yang udah subscribe. Yang belum, mandi lumpur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Teman-teman semuanya, kita masih dapat berjumpa kembali ya. Mudah-mudahan teman-teman semuanya masih dalam keadaan sehat walafiat teman-teman ya, dan dimurahkan rezekinya oleh Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah teman-teman ya, ada sebuah video yang sangat menarik sekali ya, dari channelnya Indonesia Elite Group teman-teman ya. Nah ini ada, kita baca bareng-bareng ya thumbnailnya ya. Parlemen Malaysia bertengkar meriah, Bumi Putra vs Cina, buat aturan sendiri, sok sendiri. Ya, kita bacakan judulnya ya. Pecah, tanda seru. Ingin jadikan Indonesia barometer, Cina, Malaysia ikut ngamuk. Nah ini teman-teman ya, video dari Indonesia Elite Group. Ini cukup menarik sekali teman-teman ya. Bagaimana keseruan dari video ini? Oke ya, kita langsung tonton, kita reaction bersama-sama videonya. Tengok sajalah dekat Thailand, tengok sajalah dekat Indonesia, tak ada pun sibuk nak pleasekan pelancong-pelancong daripada China menggunakan bahasa mereka sendiri. Tetapi kat Malaysia ni, kenapa pula kita nak buat macam tu? Memalukan. Bawah garis panduan KPKT, bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa Inggeris memang dibenarkan. Dengar baik-baik. Fuck you. Die. Ini biasa ya. Dan seterusnya saya ingin menyentuh tentang hal yang satu dua hari ini yang memberikan impak yang besar, dan sebagaimana yang saya amat kecewa dengan kenyataan, bukan saja kenyataan menteri tetapi juga dengan kenyataan Yang Berhormat Raut sebentar tadi, kerana papan tanda yang dicetuskan oleh Yang Berhormat Menteri Motek baru-baru ini, yang mana saya sangat mengagumi Yang Berhormat Menteri Motek. Timbalan Menteri pun saya kagum juga, dan saya terkejut apabila Yang Berhormat Menteri mendakwa tindakan di BKL untuk pastikan golongan peniaga di negara ini patuh undang-undang dengan mempamerkan papan tanda yang menggunakan bahasa kebangsaan akan mempengaruhi keputusan pelancong untuk melawat Malaysia dan membantutkan daya saing negara kita di pasar negara luar. Ini adalah kenyataan yang tidak benar. Kerana apa? Dan memalukan sebagai Menteri Pelancongan Seni Budaya sepatut mengangkat budaya kita dan mempertahankan sebagaimana saranan Yang Berhormat. Saya minta maaf, saya tak ada ni. Duduk, tak payah nak celah. Dan Sultan Selangor dah arahkan untuk tanggalkan papan tanda tulisan Cina Berita Harian 19 November 2018. Dan sebab inilah tak usahlah Yang Berhormat Menteri buat drama dan memetik agenda perkauman. Sebenarnya Yang Berhormat Menteri sebenarnya yang membakar 3R di dalam dan juga di dalam luar negara, dan hanya untuk menghalalkan papan tanda yang tidak patuhi undang-undang. Ini sangat tak betul. Macam mana saya nak kata dia buat drama? Malah kenyataan Yang Berhormat Menteri ini sangat bahaya dan boleh kita katakan sebagai kenyataan 3R, dan ianya seolah-olah merendah-rendahkan pelancong daripada negara China. Tengok sajalah dekat Thailand, tengok sajalah dekat Indonesia, tak ada pun sibuk nak pleasekan pelancong-pelancong daripada China menggunakan bahasa mereka sendiri. Tetapi kat Malaysia ni, kenapa pula kita nak buat macam tu? Memalukan. Sebab itulah saya rasa, Masih tanah. pelancong daripada negara China tak heran pun dia tetap tak boleh masuk ke kedai-kedai, mereka masih lagi boleh melawat. Dan sebab itulah saya minta supaya Yang Berhormat Menteri ini kita tukar. Betul lah. Dia cakap Indonesia dengan dengar dulu point order, point order. Duduk. 36-12. Kamu pun duduk. Masih tanah baru buat satu kenyataan meliukan Dewan. Saya minta kerajaan Ahli-ahli Yang Berhormat. Yang Berhormat Kampa, apa lagi? Point order. Kejap lagi. Bagi Masjid Tanah selesaikan dulu. Kejap lagi boleh. Point order. Duduk dulu, dengar. Di bawah kita 36-9.
Dengar. Bawa garis panjang KPKT memang dibenarkan bahasa Cina, bahasa Tamil. Ahli-ahli yang berhormat, saya bagi Yang Berhormat mesti tanah untuk gulung dulu, nanti saya bagi Yang Berhormat Kampar untuk raise point of order. Dan Yang Berhormat Pendang saya tak bagi laluan, sila duduk. Sebab itu Yang Berhormat Pengerusi, saya suka mencadangkan kepada Kerajaan Madani ini, mintalah tolonglah tukarkan Yang Berhormat Menteri Pelancongan ni kepada Menteri Penguatkuasaan, Menteri ganti Menteri KPDN pun tak apa. Biar dia pergi rate dan sebagainya. Dia memang sesuai untuk bahagian penguatkuasaan. Timbalan Menteri sebab apa yang dinyatakan, sebagaimana yang papan tanda tu, Sultan Pahang pun dah arah turun papan tanda tulisan Jawi di Pahang pada tahun pada tahun 2020. Ini semua arahan. Naikkan arah papan tanda tulisan Jawi di Pahang. Dan sebab ini semua adalah arahan yang di-Pertuan Agong Sultan yang patut kita hormati. Adakah ini kita nak jadikan sebuah kementerian yang patut mengangkat budaya, mengangkat budaya kita, seni budaya, lambang negara kita yang harus kita pelecehkan? Dan sebab itulah saya merayu kepada Yang Berhormat Menteri supaya tarik balik apa juga kenyataan yang telah pun dilakukan, supaya kita benar-benar menjadi pejuang seni dan budaya. Dan saya harap Yang Berhormat sila duduk. Saya harap ianya dapat membantu dan tak usahlah kita mempelekehkan pelancong-pelancong daripada luar negara. Peraturan Malaysia sebenarnya sudah jelas, namun perancangannya dibuat secara tidak matang dan tidak teliti memperhatikan aspek masa depan bangsa Melayu. Oleh sebab itu, tidak heran apabila sekarang mulai bermunculan isu yang mengarah pada kepentingan etnis. Di saat sekarang, warga asing semakin membanjiri Malaysia, yang membuat orang Bumi Putra menjadi serba salah. Signage ataupun signboard yang tidak memaparkan atau mempamerkan tulisan Cina. Okey, sudah. Masa sudah tamat. Yang Berhormat Kampar. Ya, terima kasih Speaker. Ada dua standing order 36 dan 3612 sangkaan jahat. Tadi masih tanda buat satu sangkaan jahat terhadap Menteri, bahawa Menteri mengatakan Menteri membakar sentimen perkaman. Itu tak betul. Yang bakar sentimen perkaman itu masih tanah. Yang kedua, tadi masih tanah katakan ini kita ambil penguatkuasaan atas papan tanda, itu adalah betul. Tapi saya nak tanya, bahawa garis panduan KPKT, bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa Inggeris memang dibenarkan. Dengar baik-baik. Tetapi perlu ada bahasa Melayu, itu kita tidak nafikan. Saya nak tanya, Mr. DIY, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Kentucky Fried Chicken, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Dan Kelantan tulis Kentucky Fried Chicken ke ayam goreng Kentucky? Sama saja. Itu nama khas lah, tak kerti bahasa Melayu lah. Ahli-ahli yang berhormat, saya rasa apa yang dibangkitkan oleh Masjid Tanah, nanti Yang Berhormat Timbalan Menteri akan jawab. Dan yang lain, sila duduk. 27.2 Yang Berhormat. Menjadi tabiat dan budaya Kampar ini mengganggu mana-mana di antara kami sini berbahas dengan menggunakan peraturan mesyuarat. Cukup, semua cukup. Ahli-ahli yang berhormat, saya sudah kata apa yang dibangkitkan oleh Masjid Tanah boleh dijawab oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri nanti. Okey. Dan saya menjemput Yang Berhormat Payah Besar untuk berbahas. Bolehkah saya katakan Tak DAP boleh, tidak mengiktiraf bahasa Melayu? Yang Boleh Berhormat Pendang. Jangan buat sangkaan jahat. Jangan buat apa-apa sangkaan jahat. Saya tak pernah cakap kita tak iktiraf. Tarik balik. Sila tarik balik. Pendang. Saya kata DAP, dia tak kata Kampar. Jangan main-main. DAP boleh. Yang Berhormat Pendang. Yang Berhormat Pendang, boleh keluar sekejap? Jangan kacau Dewan. Begitulah tradisi yang terjadi di Parlemen Malaysia sekarang. Terkadang terlalu bercanda, terkadang terlalu murka. Sehingga sulit untuk mencapai suatu kesepakatan yang pasti. Membuat masalah terus berlarut-larut dan sulit untuk diselesaikan. Semua pihak memegang egonya masing-masing. Nah oke teman-teman ya, bagaimana menurut pandangan teman-teman semuanya
Terima kasih telah mendukung dari channel ini. Mudah-mudahan bisa memberikan informasi yang bermanfaat untuk kita semuanya, dan kita itu bisa mengambil hikmah dari apa yang telah saya sajikan, teman-teman ya. Ada sesuatu manfaat yang bisa diambil dari video-video yang telah kita share, teman-teman ya. Nah, oke ya. Nah, ini dari video channelnya Indonesia Elite Group ini cukup menarik, teman-teman ya. Nah, tadi kita sama-sama mendengarkan dari parlemen itu ya. Waduh. Kayaknya terlihat ramai sekali ketika mungkin ada pembahasan yang perlu dibahas di dalam parlemen tersebut. Bahwasannya Malaysia itu ada dari beberapa penduduk aslinya itu sudah bercampur lah, intinya begitu, teman-teman ya. Ada Cina, ada India, ada Bangladesh. Nah, di situ itu akhirnya banyak sekali bahasa, teman-teman ya. Mungkin bahasa yang dipakai di negeri Malaysia, teman-teman ya. Nah, ini ya, kita cukup bangga lah ya. Kita hidup di negara yang disatukan dengan satu bahasa. Jadi kita itu tidak repot, kita itu tidak bertengkar terus. Walaupun toh bahasa di negara kita itu banyak sekali. Di setiap daerah itu menggunakan bahasa ibu ya, yakni bahasa daerah. Kan banyak sekali di Indonesia banyak bahasa daerah ya. Ketika kita keluar ke Jawa, ketika kita keluar ke Lampung, ketika ke Sumatera lah ya, ke Madura, ke Papua, kemanapun kita pergi, kalau kita itu tidak bisa bahasa daerahnya, nah kita itu sudah disatukan oleh bahasa kita, yaitu bahasa Indonesia, teman-teman ya. Nah, itu tadi ya, teman-teman, video dari Indonesia Elite Group ini ya. Mudah-mudahan kita bisa mengambil hikmah ya. Pasti ada hikmahnya lah. Nggak mungkin segala sesuatu itu nggak ada hikmahnya. Bagaimana menurut pandangan teman-teman semuanya tentang tadi video ya yang ada di negara Malaysia? Kita juga bisa mengambil ya hikmah bertutur kata yang baik dan benar, kan intinya seperti itu. Jangan sampai menyakiti orang lain, apalagi kalau seandainya seorang pemimpin, nah itu kan dicontoh oleh masyarakat, dicontoh oleh rakyatnya, apalagi ini didokumentasikan. Nah, pasti akan menjadi sebuah sejarah, dan video-video seperti ini pasti tidak akan hilang, pasti ada terus. Nah, oke ya teman-teman ya. Mudah-mudahan negeri kita, negeri Indonesia, negeri tercinta kita ini kedepannya lebih maju ekonominya. Pokoknya kita doakan yang baik-baik untuk negara kita. Oke, matur suwun, apabila ada salah kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Salam persatuan dan kesatuan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.